Un drap lié à gazo au col, malheureusement, puis à l'évasion, et en darren prédou et très quelquier. Gevredigez azo anvet scour breiz a rendal keltiek. Ruar zo c'hwer bro keltiek, hag a c'hwer bro keltiek ezel deus a rendal, a zo a c'hwer bro l'er bet komzet ur yez keltiek. Na he peus Kembre, Breiz, Kernever, Skos, Enez Manau, hag Iwerzon. Peus kankoe, hiniget, gafket. Hag ar statutou a zo bet zavet e 1992. Hag met a rok dija oa deus ar pez vije gouet de se association celtique. Hag a rendal kentan zo bet a oa ezan briek e 1906 a triugen. La radez ez o deud ave an koz tija. Hag ar statutou a zo bet gouet hag a dalve evit tout ar broio keltiek, a zo bet gouet eniwerzon mek. Peguir e oa tud ar goulse d'ober treu officiel gant stad Iwerzon. Hag ar statutou ze zo a dal bro pred bremañ. E brezonek vin mont gant a rendal keltiek oa ur gelaouenn neus ket ken ganti a oa abeka, ar bet keltiek. A baz ar gelaouenn se, oa tud a gaout kelou deus tout ar broio keltiek, deus stad ar yez, a ye monendro politik el ar broio ze, hag a lagal. De la rade, e brezonek e oa tud ar gout ar pez a dremene e broio keltiek egal. Un tamm ar pez a ra karn lakom, un tamm bremañ. Pur c'hoazo deus ur gelaouenn karn. A zo, me e sosnek kentor bremañ. A rendal a deud a Breiz bep c'hwerla. Pur eo rendal bep la ar broio keltiek. Ar blamañ fo dalc'het e bro Iwerzon, e mizeouen, hag un tem bet dibabet bep la, hag an Iwerzoniz o deus dibabet an tem ar geltet hag an natur. Se pluze an inin eus c'hoant hag emer pers e davant da Iwerzon e mizeouen. Zo deus ar rendal gant an tem. Ja, e oan pa gomzez deus a lian e tre keltiek. Ya, E oa kalz kreñor gouvet ur marezo. ya, Ben a fi, a jonget a lian. An an oa beroet a lian, pi eo a sanse de lian dres. ya, Tre a broio keltiek. puiret, A barz a lian men diveret o keltan, e kaver penado e Kembraeg. ya, Hag eo jons di an nevet e gwezelek, men Kembraeg tristol, avec vraiment treuze vek e kavet ken. Hag an an oa lian zo chomet, mais ar kostet a ren prejou e tre keltiek, bern trewal, ya. ne ket zo ed un tamm. Ya, hag c'est ede, célébré, quoi. ya, hag ar pez a zo fal, zo ed war roana dvid ar yezou keltiek, e neus ket ken e skolver e brogemre kentelio brezonek. A reo deus rand ober ur yez keltiek a rand dibab e tre Iwerzonek, pe gwezelek, pe brezonek. Hag an nini a raskol a ren gout an divyez. Ouspenze veroet kaz nebetor arc'han da yezo keltiek en Iwerzon hag e brogemre. De la rade zo kalz nebetor a dud o deus rand da diski yez keltiek al. A ze zo ur fazi bras d'an chanj. Pur mon eus deus tud, ne ket war tud a ouife yezo keltiek egal,
mais tout a fait studio don wararié sosé. Et mon os de ces mirat liamou comme a broyo kelti égal. Déjà est start da breisis kad liamou quand kembrez kos iwerzon a blamor da arié serait comprenne sosnek et met a bouise évident. Ag inie et ma de gouzout pra trenen e breiz. Ur gelaouenal a zo